Después de Rod Stewart continuamos con otro británico. En este caso de una generación mucho más cercana a nosotros. A nosotros me refiero a esta época. En el 2001 Robbie Williams graba un disco que curiosamente sería uno de los mejores de su carrera, siendo que no era un álbum de clásico pop o de su estilo solista de pop. Fue un disco que lo dedicó al Rat Pack. El Rat Pack, los más grandes lo recordarán, los más chicos no tanto, es ese grupo que conformaban para los grandes casinos de Las Vegas Dean Martin, Sammy Davis Jr., Peter Lawford y Frank Sinatra. Este disco, llamado Swingin' Where You Winning, era justamente un disco dedicado a canciones que conformaban o que interpretaba aquel grupo. En este caso, el tema que vamos a escuchar es un clásico, por cierto, de Duke Ellington, llamado No hagas nada hasta saber de mí, Do nothing till you hear from me, un tema que te han cantado todos los grandes clásicos. Robbie Williams no es la excepción a la hora de armar la lista de temas para este disco. Así que bueno, con él y esta enorme orquesta en el Royal Albert Hall de Londres para hacer su propia versión del clásico de Duke Ellington. Seguimos así en la gira mágica del día de hoy. Do nothing till you hear from me. Pay no attention to what's said, while people tear the seam of anyone's dreams. It's over my head. Watch yourself up. Do nothing till you hear from me. At least consider our romance. If you should take the words of others you've heard, baby, I haven't a chance. True, I've been seen with someone new, that doesn't mean I've been untrue while we're apart. The words in my heart reveal how I feel about you. Some kiss may cloud my memory, and other arms may hold a thrill. But please do nothing till you hear it from me. Baby, you never will. Take it away, boys. Been seen, Simon, ladies and gentlemen, with someone new, that doesn't mean I've been untrue while we're apart. The words in my heart reveal how I feel about you. Some kiss may cloud my memory, and other arms may hold a woo. But please do nothing till you hear it from me. Please do nothing till you hear it from me. Oh, please do nothing till you hear it from me. Baby, you never will. Oh, that's the truth, Jack. I'm a liar. Continuamos con este programa dedicado a aquellos que han decidido mudarse, aunque sea por un disco o por una temporada, del pop o del rock hacia la música del jazz. A quienes vamos a escuchar ahora son una banda escocesa, se llaman Wet Wet Wet. En la década del 80 fueron sin lugar a dudas una de las bandas o uno de los exponentes del pop inglés más representativos, más conspicuos.
nunca fueron tipos muy estandarizados en eso, siempre tuvieron cierta inquietud musical. De hecho, después de hacerse conocido su primer disco, en realidad fue editado el que habían grabado primero y que no había tenido una difusión muy importante, que fue justamente un disco llamado The Memphis Session, un disco dedicado con mucho color de música negra y de música soul. Pero con el tiempo, concretamente en lo que fue su último disco, prácticamente en el año 1997, en realidad después se reunieron, hicieron un disco más, pero en el que es considerado el último disco, uno llamado 10, allí en ese disco graban un par de temas muy al estilo de las big bands del jazz americano. Uno de ellos, un verdadero estándar, un clásico llamado Beyond the Sea. Ese es el tema con el que vamos a seguir recorriendo a aquellos que se han mudado por un tiempo del pop y del rock hacia el jazz. Así seguimos en la gira mágica de hoy. Beyond the sea, somewhere waiting for me. My lover stands on golden sands and watches the ships that go sailing. Somewhere beyond the sea, somewhere watching for me. And if I could fly like birds on high, then straight to her arms I'd go sailing. It's far beyond the stars, it's near beyond the moon. I know beyond the doubt, and my heart will lead me there soon. We'll meet beyond the shore, and we'll kiss just as before, and happy we'll be beyond the sea, and never again I'll go sailing. It's far beyond the stars, it's near beyond the moon. I know, yes I know, beyond the doubt, that my heart will lead me there soon. We'll meet, I know we'll meet beyond the shore. Just as before, and happy we'll be beyond the sea, and never again I will sailing, and never again I will sailing. And never again I'll go sailing.
sailing